Дьон болҕомтотугар сылдьыбыт киһи аһыы утахха убаныы дьаллыгыттан босхоломмутун туһунан бүгүн аһаҕастык кэпсэтэбит. Бэриммэт күүстээх санаа хайдах кэлэрий? Саҥа чөл олоххо хайдах киһи үктэниэн сөбүй? Аһаҕастык кэпсэтиибитин болҕойуҥ. Ыалдьытым урбаанньыт, оннуттан аһыы утахтан босхоломмут Максим Гоголев. Максим, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу кыһалҕа эбит уонна аһыы утахпын быраҕыахпын наада эбит диэн санаа эйиэхэ хаһан кэлбитэй? Атту номнуо 5 сыл ааста быһалаах, 5 сылым бардаһап. 2001 сыллаахха дедо. Ол бириэмэҕэ. Вот. Онно хайдах кэлбиппин кэпсиибин да хайдах аҕаламмыты. Тоҕусайынан улахан оннук туох эрэ трагедия курдук буолбатаа Арай буоллаҕына мин балтым свадьбатыгар күүлэйдээтибит. То эмиэ аргылаах буоллаа дии үөрүү-көтүү. Ол кэнниттэн аныгыскы күнүгэр хытабын уонна штуу да гыныах баабаппын олох хытабын эрэ. Чэ төбө миин ыдьыбат тэп только олоҥкан баран олох олоххон тире сүтээлар. Чөһө оттон бу аргылаабыт киһи быһыытынан таһытабын ба диибин ба. Бэбэр кэлээрибин. Иккис күммэр бардым, онно эмиэ хайдах эрэ тон учила апатия. Олох. Онно испэр санаатым тоҕо манныгый диэги курдук. Тоҕо мин иһиэхтээхпиний? Ол хаҕанаттан наһаа неделя аайы буолбаккаттан иһэр этим хэп. Ыйга биирдэ буолааччы, иккитэ буолааччы диэби курдук. Ону буллаана вообще испэт диэн хайдаҕай боруобалаан көрүөххэ баар эбит дии санаабытым. Миэхэ буоллаана бу аргылааһын уонна били аргылаан баран өлүттэрэн ытыы туох да үчүгэй аҕалбат олоххо интэриэһи үтэрэр диэби курдук. Аны буоллаана биир ол санаа миэхэ хайда кутталлаах оҕус этэ, тоҕо этэргинтэн тын привычка да диэххэ сөп олох, табаарыстар, инта хайда эрэ барыта били һэн биир үөрүүлээх түгэн, хомолтолоох түгэн хайда эрэ барыта һэн биир аргыны кытта ситимнээх тиһэн биир хайда эрэ пятница буоллун, туох буоллун, хынньаныахпын наада диэн токуй буоллун, барыта аргы через барар дии. Ону буоллаана ол токуйтан мин бэбэр биир сыл биэрбитим. Хэп нуччалыы эмиэ эттэххинэ разумный срок. Ол бириэмэ иһигэр аргыга сыһыаммын мин бэйэм оҥоруохпун наада диэн тугуга кэлбитим. Ол аата буоллаҕына, дьэ биир ый испэтэхпинэ туох да туһата суох. Почти оннук курдук иһэртаам дии. Онтон 2 ый, 3 ый сыл аҥаара эмиэ ханда диэххэ киһиэхэ маннык улахан уларытыыны биэрбэт. Олоххун уларытарга диэбит. Оттон биир сыл буоллаҕына олоххор уже ынырык улахан кэрдиис буоллаҕа дии. Онон хаста даҕаны токуйдааҥҥын, үчүгэйдик токуйдааҥҥын быһаарыгын ылыныаххын сөп диэбит курдук. Онно сөп диэн буолла уонна чэ ол бириэмэбит саҕаланнаай. Бастатан туран хаамай бастакы ыараханы көрсүбүтүм диэн хайдах ынньанабыный диэн боппуруоска кэлбитим. Ол боппуруоска билин даҕаны Хоруй була илик. Аха, була иликпинэ. Атын олох уларыйар, интерес уларыйар, ол иһин ол боппуруос эмиэ уларыйан иһэр. Кым баран били ол хаҕана сынньаныы тири аргы буоллаа дии. Табаарыстарын кытта үөрүү-көтүү диэбит курдук. Онтукам суох, ол иһин буоллаҕына табаарыстарбын кытта көрсөбүн, уже хатта эрэ кинилэри кытта наһаа интэриэһин суох буолааллар иин сөп. Ол хаҕана иһэн иһэ олороргор ынырык муудура иин дьаһаныгын бэйэҕин. Элбэх тын стадия диэки курдук баар биле отношения, политика барытын ырытаан санаагар өйдөөх баа курдуккун. Кыан баран туораттан көрдөххүнэ олох даҕаны атын хартыына эбит. Биир этэ тураҕын хайда эрэ боростой байтык киһи ну быһаарыны үчүгэй быһаарыы кэлбэт дии санаабытым. Чэ ол хааллын хөп. Кыра-кыралаан сорох табаарыстарбын кытта көрсүбэт буолааллым. Атын да интэриэстэнним, урбаанньыт өттүтүнэн доҕоттордоннум. Ол гынан баран биир сынньанарбын хатаан булбатаҕым үчүгэйдик. Бастаан атын эттэххинэ сынньаныы диэнтэн биһи санаабытыгар туох путешествие им буолааччы дии. Владивостокка баран кэлбитим, онно Владивостокка Паша сынньамматаҕым. Өйүм санаам барыта үлэм туһунан, дии хатта эрэ ылан баран хаалбытым бэйэм. Биир нэдиэлэ сынньаммыт курдукпун эрээри олох сынньамматаҕым. Ол кэнниттэн мин туох диэн токуйга кэлбитим. Аргы быраҕар диэн наһаа ыарахана оһох сөп. Кыан баран олоҕуҥ атын өрүтүн барытын хайыаххын наада, быһаарыныаххын наада. Холобура, ол сынньаныы диэн, сынньанар диэн тын ынырык наадалаах буоллаа дии киһиэхэ. То этэргин киһи үлэлиир, эр киһи там кыргыттар бары үлэлиир буоллаа дии улахан дьоннор. Уонна үлэлиир киһи биир сынньанар тугун булуохтаах способ диэн буолар дии. Онтуойуҥ эмиэ уларыйа сылдьар буолуон сөп, ону эн өйдүөххүн бэҕин, ол аата бэҕин билиэхтээххин диэбит курдук. Онтон ол иккис вопрос ол тахсыбыта. Мин кимминий, тоҕо мин бу олоххо баарбыный, туох интэриэстээхпиний, чэ ол онно хасыһааһын буолбута. Вот. Оннуттан элбэх табаарыстарбын кытта элбэх кэпсэтии барбыта, хайдах буолуохха сөбүн. Уоннаттан Этиэхпин баҕарабын, сыл аҥаара курдук кэнниттэн иһэр санаа улаханнык киирбэт буолаабыта. Ол иннинэ хайда эрэ били бырааһынньыктарга хайда эрэ хардыкка пиин дьаһаныгын. Онтон ол ол санаа уже хайда эрэ суох буолбута сөп. Ону эмиэ бэйэбин испин бэйэм туохпун сыһыаммын хайыыбын көрөбүн. Онно выделяйдыыбын диэх курдук Дьоннук ааста ол хаҕана буоллаана сынньанар сынньанар диэн тугуй диэн боппуруоска туох кэлбитэ. Тугу эрэ саҥаны оҥоруу диэн. Табаарыһым сэбиэттээн биэрбитэ мин основной үлэбиттэн сынньаныахпын баара буоллахпына атын тугу эрэ оҥоробун диир. Оччоҕуна умнан ылабын Аралдьыйар буллаҕа дии. Аха, аралдьыйар буолаҥҥын мэйиҥ эмиэ аралдьыйан сынньанар диэбит курдук. Уоннаттан илии үлэтэ буоллаҕына туох эрэ кинигэ ааҕыахха сөп, инньэ курдук эбэтэр мэйии үлэтэ буоллаҕына тугу эрэ тахсаҥҥын гаражка холобура оҥорон эмиэ сынньанаан диэбит курдук. Тугу эрэ хаҥаны там массыынаны хасыһыы холобура тугу эрэ билбэт буоллаххына интернеккэ киирэн көрө-көрөөн оҥордоххуна эмиэ аралдьыйар курдуккун, сынньанар курдуккун диэн. Вот, ол иһин ити вопрос вопроска аразы биир эппиэтинэн киһи эппиэттиир кыаҕа сөп, кыан баран тын эппиккэ дылы вектор баар буолуон наада. Сөп. Сөптөөх эппиэт суох, ол аата ол эрэн вектор баар. Бэйэҕин билиэхтээххин, уонна эйиэхэ туох үчүгэйин, туох туох дьарык эйигин сынньатарый, ону хайыахтаахын, баарыныахтаахын чэбээр. Вот. Оннуттан биир сыл ааспытын кэннэ миэхэ билигин запрет суох. Хаһан баҕар иһиэхпин сөп. Кыан баран мин ол кырдьыктыы биир сыл испэтэх кэннибиттэн олох иһэр санаам суох. То этэргин оттон бастакы вопрос сознание уларыйар дии. Аргы кэнниттэн киһи атын куһаҕан өрүттэрэ тахсан кэлэр диэбит курдук. Искэр баар абааһылар тахсаллар, үчүгэй да баар. Оттон кыан баран куһаҕан быдан элбэх дии биир аһаҕастык эттэххинэ ол мин ону мин сөбүлээбэт этим. Итирдэхпинэ мин сознанием уларыйаалар диэн. Онтон тойбун контроллаарыбын ол испэккэ хананнаҕым диэн. Испэккэ Онтон холоро бу мин аһары элбэҕи иһээри гынным. Иһээччибин дуу диэн били киһи толкуйданнаҕына оннук туохха да түмүккэ кэллэҕинэ тулалыыр өттүгэр иһин биир барыта кыһалҕа буолар дии. Үлэтигэр холобура үлэтин көтүтүөн сөп. Эбэтэр була дьиэ кэргэнигэр. Ойоҕун кытта, кэргэнин кытта өйдөспөккө, онтон сылтаан, ити төрүөттэн сылтаан этиһэн арахсыахха да сөп. Эйиэхэ хайдах этэй? Атын биһигиттэн ол хаҕана улаханнык онтон проблема көрбөтөхпүт сөп. Иһит иһэн да иһэҕин диэ курдук буолла дии. Кэм баран һэн биир оттон инникигин быһаарынаргар инники эккиэн буолар ыал буолан бииргэ барарга һэн биир киһи токуйдаан ылар. Иһэр киһини кытта оттон ыраах барыам да диэ курдук. Вот онтон буллаана ханна диэххэ сөбүй? Кэргэммин кытта биһиги буоллаана чэ мин бастыы барахпытым. Аха этэрбин ити умнан ыллым хэп чэһин этэбин. А так буоллаана маннык этэ. Мин буоллаана төһөнү иһэрбин билбэппин. Истэхпинэ иһэн бара турабын. Ити хасырдааҥыллыы сылдьар дьоннор биирдэстэрэ буолааччыбын. Студенныы да сылдьан, эдэр сылдьан особенно. Тоҕо этэргин хадда эрэ хитэри кэпсэппэтэх курдук олорон хаала этэллэр диэти кухня икки киһи кэпсэтэ олорон хаалар диэн. Онтон онтон биирдэстэрэ мин буолааччым. Туох эрэ ол там иһэн охсуһа барыы оннук маннык наһаа буолааччы буоҕа. Кыһан баран тэһэн биир эрдэ оҕус иин дьаар кэлбэххин була. Хойуп паай кэлэҕин хайыгын иин ба. Онтон былааны кэргэним кырдьыктыы ити этэргэ дылы потологун билэр диэбит курдук хэп кини. Биир бакаал аһардааччы там ди вино буоллаҕына ин хэп. Онон тохтоон хаалааччы. Мин олох өйдөөбөт этим. Миэхэ эффект наада, миэхэ кэпсэтии наада, миэхэ салгыы барыахха наада диэбит курдук этэ. Ол иһин буоллаҕына билигин олороммун мин аһаҕастык этэр буоллахпына мин алкоголикпын диэхпин сөппөөбүн. Сөп? Кыам баран аргы испэт алкоголикпын билигин. Тоҕо этэргин ити буоллаҕына боростуойдук эттэхэ нуччалыы эттэхэ поведение буоллаҕа дии. Киһи поведениета испэт да буоллаҕына поведениеҥ хаалыар һэн биир. Аны эмиэ оттон һэн биир ис иһиттэн киирэҥҥин психология өттүттэн киирэҥҥин эмиэ һэн биир тохтуохтааххын, дьарыктаныахтааххын. Тэбэтэргин эмиэ психологическай өттүлээх ити аргыһыт буолар. Аргылыыр, дьэ, патологу билбэт иһин диэх курдук. Аргы диэн нырк күүстээх дьаат. Ол аата эн киниэхэ кинини кытта оонньуохтаахын. Эдэр да буол, хайдах да буол оонньуохтаахын холобура. Мин этэрим диэн ити боруобалыы булаха боруобалаа. Билиэхин баара булахына бил. Эн санааҕар билигин эйиэхэ үчүгэй биэрэр буллааны түмү туох да диир кыамаҕа хөп. Кыам баран наһаа тоҕо барыма эн биир. Тоҕо диэтэргин это яд биир в моменте эйиэхэ туох да үчүгэй аҕалбат. Ол албын үөрүү албын буолар эн биир барыта. Эдэр сылдьан киһи олохтон элбэҕи көрдөөбөт ол иһин позволительнай оҕус ити. Бэйэҥ даҕаны кыратыктан акаары акаары оҕус былаан дии вопростарга оннук дириҥник киирэ сатаабаккын иһин була. Ол иһин буоллаҕына эн токуйуҥ уровенигар нормально. Аргылааһын статистика быһыытынан үгүс оттон буруйу кэһии төрүөтэ буолар. Киһи өйө-санаата буккуллан, оттон араас алҕаһы оҥорор. Киһини эчэтиэн да сөп, хайыан да сөп, оттон туга туха ис абааһы тоһуктар буоллаҕа дии. Холобура, эн эмиэ бэйэҥ холобургунан тугу аҕалыаххын сөбүй? Онну көрбүтүн дуу, истибитин дуу, баҕар бэйэн өйүн буккуллан ылара эбитэ буолуо оччолорго. Тэ мин аргыс киһи быһыытынан олох барытын өйдүүбүн һэ. Холобура, эдэр сылдьан эмиэ там охсуһан хайаан иин олох туох даҕаны проблема оһоҕугар көрдө проблема көрдөөһүн иһин буоллаа дии. Ис абааһылар диэн ис, ис абааһы тахсыыта диэн ол аата биир хас биирдии киһиэхэ конфликт баара буолуо һэп мин санаабар улахан да буоллун кыра да буоллун конфликт баара буолуо туох эбитэ ол конфликт эйигин төбөҕүн сүүйэр буоллаҕына аргы истэххинэ эйигин хам тутар ол конфликт уонна кини улаата эйиэхэ улаатан биэрэр буоллаа дии санааҕар быһаарыаххын наада тамтан ол иһин. моральнай туох буолар ограничение. Хокуону кэһээһин диэн оттон онтон тахсар буоллаа дии. Тааһар ини, хайыыр ини, эбэтэр кыаххын көрдөрө сатааҥҥын хайааҥҥын. Онтон хокуон оннукка сөбүлэспэт буоллаа дии. Биһи бары социальнай дьоннорбут, кыылларбыт, дьону кытта алтыһан олоруохтаахпыт, эйэлээхтик, эйэ-дэмнээхтик олоруохтаахпыт буоллаа дии. Уонна хокуон иһигэр олоруохтаахпыт ба. Киһилии сыһыан сокуонун иһигэр уопсайынан онтон оннук буоллаа дии. Ол тэн ханнык эрэ бириэмэҕэ эмиэттэн эппиккэ эдэр сыдьаарынан оҕо сыдьааран грани биэрбэккэлиигин дии төрөппүттэртэн хаҕалаан холобура дьиэҕэр аргылаан кэлэҥҥин холобура эн биир дьон реакциятын көрөҕүн дьонуҥ реакциятын көрөҕүн хайыгын ба кыан баран эн биир это взросление взросление диэххэ хааппылаа да бу олоҕу өйдөөһүн түгэннэрэ вот ону эн барытын биир ааһаҕын хөп ааһыахтааххын уонна быһаарыыны ылыахтааххын самое главное бүтэһигэр быһаарыыны ылыахтааххын хайдаҕый миэхэ бу наадалаах туһуохту мин туу баҕарабыный инникибэр туох баар буолуон баҕарабыный Эйиэхэ бу төрөппүттэргин кытта холобура сыһыаҥҥа хайдах этэй? Бүгүн иһэн кэллин, хассын истин, өйүүн үлэҕэр тахсыбатын, онтон эмиэ күүлэйдии бардын, туох эрэ эмиэ төрүөт көһүннэ. Ону хайдах холобура эйиэхэ маннык эппиэти биэрэллэр Бэйэм иһэрбэр да? Бэйэм иһэн кээһэрбэр да? Бэйэм иһэн кээһэрбэр отон наһаа эппиккэ ылы наһаа оннук туох оҕо этэ диэххэ Мөҕөн этэн ирдэбилин туруорбаттар этэ да? Аргылаан наһаа подведи гымматаам диэн тиэхпин баарабын Уопсайынан бэйэбин туох диэхпин баарабын боростой киһи этим олох туохтааны куһаҕан остуоруйата суох как все обычный үлэлиир хамныыр эдэр киһибин орто баайылаах киһи орто баайы буолуо орто баайылаах киһибин кым баран ол ол иһин ити аргы аны проблема курдук көрбөппүн булаа дии эрээри аргы диэн дьааппа ол иһин били хайда эрэ э мин наһаа төлө аргылаабат киһибин диэн эмиэ хайыбын бэбээбин аргыһы курдук санаммат этим Онтон былаана ити вопроска ити сыл иһигэр билигин даҕаны маннык киирэ турабын хэп. Уонна эппиттэр кэлэллэр бу холобура. Ынырык элбэх литература баар ити өттүгэр хэп. Сообществолар бааллар дии онно кэлэҥҥин кэпсэтиэххин хөп. Ынырык боростуойа оһох вопрос. Элбэх баайы өрүттэрдээх Кытаат, эмтэт, иин диэн очоҕуна олох эппэттэр этэ да. Суох, оннук диэн суох этэ. Мин бэйэм быһаарыннаам дии. Ким да миэхэ кэлэн тааспыттан эппэтэҕэ. Эмтэтии араас көрүҥ. Аргылаабат эбитиҥ буоллар иин диэн ким да эппэтэҕэ хэп. Той этиргин хадда эрэ в рамках нормы оҕус этэ курдук кыан баран һэн биир. Эмтэтии атын көрүҥнэрин холоро боруобалаабытын да? Уох. Холобура укуоллаталлар. Аа, уох, оннукка тиийэ иликпин хэп. Мин санаабар аан бастаан тын хайдах диэххэ Аан бастаан киһи быһаарыны ылыан наада һэн биир иһигэр. Иһэр миэхэ тугуй диэн. Иһэр диэн куһаҕан маннык төрөппүт оҕону маннык мөҕөр курдук бээтигэр ыйыппакка иһэр диэн уопсайынан тугуй миэхэ диэ туох биэрэрий туох миэхэ плюсы и минусы туох баарый мин тус бэйэбэр диэ курдук биир төрөппүттэргин кэргэҥҥин ыалгын токуйдуур буоллаххына атын киһини токуйдуугун кыан баран кинилэр аргыттан эрэйдэнэр буоллахтарына Онтон сылтаан бараҕар буоллаххына кинилэр проблемаларын быһаараатыы дьаркый курдукун хэп. Бэҕин иһин искин истибэххин булаа дии. Аны ол иһин бастатан туран бэҕэр хайдаҕын быһаарыныахха наада буоллаа дии. Эйиэхэ үчүй дуо синин куһаанна. Кырдьыктыы билбэтим баа кырдьыктыы аргылыыр эйиэхэ олох олоҕуҥ смысла буолаана Баһаалыста арахсаҥҥын барыаххын эмиэ былай холобура ыалгыттан диэбит курдук тиэ эрэйдээбэккээн кинилэргэ куһамлаан. Антон кырдьыктыы Ыалга ыалын кытта бииргэ олоруоххун, ыал аҕата буолуоххун баҕарар буоллаххына, токуйдуоххун наада. Эйиэхэ наада да тоҕо үчүгэйдээҕий, хайдах буолуохха наадатын баарынаан биир чаҕайдар энник. Билигин хас оҕолооххунуй? Билигин буоллаҕына, это биэс оҕо баар. Улахан уолум туспа олорор уонна түөрт оҕону иитэн олорон. Онтон буоллаҕына билигин мин үөрэрим диэн эдэр ыччат трезвость өттүгэр үктэнэллэр больше дии хайдах эрэ аргы куһаҕанын өйдүүллэр тоҕо диэтин оттон онно биһиги биһиги төрөппүттэр биһи төрөппүттэрбит иһин эмиэ хайаатахтара дии пример курдук буоллахтара дии үчүгэй да пример баар куһаҕан да пример баар уонна ол пример эн үчүгэйдик тылынаан куһаҕаннык тылынаан его курдук дьэ вот Онтон дьиэҕитигэр холобура дьиэ кэргэҥҥэ бырааһынньыктары хайда бэлиэтигитий? Аһыы утахтааххыт дуу билигин? Эбэтэр Ити буоллаҕына эмиэ кыра эксперимент курдук оҥорбуппут. Оҕолору оҕолорго буоллаҕына бырааһынньыгы уруһуйдаа диэн эппиппит. Бырааһынньык остуолун. Онно кинилэр уруһуйдарыгар биир да бытыыкка суох. Ити эмиэ били хаҥа дьыллаах шампанское холобура ити кэлии понятие исконно даже кинематограф повлиял на это сугубо не людское желание это маркетинг вот нуччалыга барар сөп санаам оннук короче киһиэхэ дьоннортон те производителлэр араастык киирэллэр бу дии. Шампанское эмиэ это производство буолла. Аргы диэн эмиэ это ну, большой кусок от предпринимательских денег дии биир хаччы эргиитэ элбэх ол иһин ити саҥа дьыллааҕы бакаал оннук маннык онтон кэлбит культураҕа туохха даҕаны оннук улахан суох аргыга уурааһын барыта маркетинг. Онтон былааны биһиги ылбытыгар биһиги бырааһынньыктары чэ кола эбит холобура. Алин буоллаана дьиэҕэ кола баар буоллаана оҕолор оо бырааһынньык диэ курдук токуйдаахтар. Эмиэ кимиэхэ даҕаны призыв биэрбэппин холобура кола диэн эмиэ да минньигэс эмиэ контроллаах буолан наада эрээри төннүк аргы буолбатах. Чөл олоххо үктэнэр суолга турбут киһиэхэ дьайан тугу сүбэлиигиний? Ханнык ньыманы талыахтааҕый? Кимиэхэ эрэ баран көмө көрдүүр дуу, быраастарга медицинаҕа баран укуоллатар дуу, норуот медицинатыгар эмчиттэригэр тиийэр дуу бу туох диэн алкоголиктар обществоларыгар тиийэр дуу? Онно мин ити эн эппит холобурдаргар барыларыгар сөбүлээбин хэп. Эйиэхэ туох эрэ конкретно эйиэхэ бу көмөлөһө диир кыам суох. Чэпчэки буолуо эмиэ диир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргэ мин ити бастаан эппитим дии, сынньанары билбэт этим диэбит курдук хэп. Кырдьыктыы биһиэхэ күндү көрөөччү токуйда эйиэхэ сынньанар диэн тугуй кырдьыктыы. Ынырык простой вопрос хэп. Ону ол аргыта оһох буоллаҕына оһуой холобура. Ким эрэ айылҕаҕа тахсар, холобура, ким эрэ оҕолорун кытта оонньуур, ким эрэ тугу эрэ гынар. Уонна онно аргы оһох буоллаҕына кырдьыктыы үчүгэй. Дьол диэххэ сөп. Вот. Киһи сыыйа-баайа босхолонуон сөп буоллаҕа. Аха, сыыйа-баайа босхолонор. Уоннаттан элбэх аны туран били аргыһыт олоҕо диэн Эн аргыны быраҕаары гынар түгэҥҥэр, скорее всего, эн тон днону билбит курдуккун буолуо дии саныыбын һэ. Чэ дьоҥҥун кытта этиһэн, табаарыстаргар хараҕа харахтарыгар түһэҥҥин, үлэҕиттэн үүрүллэн, тэбиллэн, олоххо элбэх куһаҕаны көрсөн, бэйэҥ куһаҕан слабостаргын билэн иһин киһи маннык тостуон сөп түгэннэр баалар буолуо дии киһиэхэ. Оннуктары көрсөн бараҥҥынан быһаарыныылаан ба. Ол ол баар буолан дьоннор куттананнар бырахпаттара буолуо дии саныыбын сөп. Кыан баран эн бу олоххо кэлэҥҥин кимиэхэ эрэ тугу эрэ дакаастыахтааххын диэн буолбатахпа. Биһиги бу олоххо сайдаары кэллэхпит дии. Үчүгэй олоҕу ааһаары уонна оттон Эн ханнык эрэ түгэҥҥэр олоххун буортулаабыт буоллаххына, ол аата эн олоҕуҥ куһаҕан буолуохтаах. Холобура, оттон араас буолар буоллаа дии. Холобура, оҕолор детдомҥа төрүөхтэрин сөп. Онно эмиэ холобура ыарахан олох буоллаа дии. Эмиэ выживание, среда атын. Ону эн средаттан тирэхтэнэҥҥин олоруохтааххын буолбатах. Бэйэҥ хайдах баҕараргынан. Оннуттан үчүгэйдик ыраас санаалаах олорор хаһан баҕарар ордук. Максим, бүгүн аһаҕастык бэйэн ааккын, сирэйгин кистээбэккэҕэ, кистээбэккэҕин кэлэҥҥин тон сырдапыккар махтал. Эһиэхэ махтал гыбыкты. Туох баар ыра санааларым барыта туоллуннар. Бу кэпсэтии үгүс дьоҥҥо эрэли үөскэтиэ диэн эрэнэбин. Хас биирдии киһи олоҕо ураты хатыламмат уонна манна даҕатан киһи ханнык эрэ уустугу, тургутууну ааспыт, кыайбыт буоллаҕына, холобур буолар тустаах. Этэҥҥэ буолан көрсөххө диэри.